Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Вай урокан цӀе ю къамелан дакъош, предложенин меженаш Ӏамийнарг карладаккхар. Урокан Ӏалашо ю нохчийн маттахь долу къамелан дакъойх, предложенин меженех аша Ӏамийнарг карладаккхар. Уьш вовшех къастор, церан грамматически билгалонаш шуна йовзийтар, ткъа иштта шуьца предложенин меженаш къастош болх бар. Урок дӀайолош цхьа жима дийцар доьшур ду вай. Морфологи бохучу махкахь Ӏаш къамелан дакъош хилла. Цхьана дийнахь цара къевсина: муьлха къамелан дакъа ду коьртаниг? Муьлха къамелан дакъа хила деза морфологи бохучу махкахь паччахь? ЦӀердашо аьлла: со коьрта къамелан дакъа ду. Сан дешнаш хӀун билгалйо? Шу сан билгалонаш, даре хиларш ду. Ткъа дештӀехьенаш ма хӀумма а билгал ца йо. Со доцуш хила хьажал, хала хетта хандашна. Со дацахьара муха эр дара ахь, бӀаьсте еана, малх кхетта? Сан дешнаш чӀогӀа оьшуш ду аьлла билгалдашо. Со дацахьара муха эр дара ахь, сийна стигал, кӀорга хи? Ткъа со дацахьара, аьлла дештӀехьено, предложени шуьга хӀотталур яцара. Моьттур дац, дуьхьал даьлла цӀердош. ХӀуманна билгало, хӀуманна даре хилар. Хьовсал, шаьш муха хийцало. Хьо, билгалдош, со лаьтташ дожарехь, терахьехь, классехь лаьтта. Хандош, хьо ас аьллачу хӀуманийн даре хилар гойтуш Ӏа. Цундела морфологин паччахь со хила деза, цӀердош. Дуккха а къийсалуш Ӏийна уьш, коьртаниг къастош, цхьа барт ца хилла церан. Хьоме дешархой, вай хӀокху урокехь царна гӀо дийр ду церан къовсамехь. Жоп лур ду, муьлха къамелан дакъа ду коьртаниг морфологехь. Дагадаийти вай, муьлха къамелан дакъош девза вайна? ЦӀердош, билгалдош, цӀерметтадош, терахьдош, хандош. Нохчийн маттахь дерриге а дагардича, къамелан дакъа 10 ду. Коьрта ялх къамелан дакъа. ЦӀердош, имя существительное. Билгалдош, имя прилагательное. Терахьдош, имя числительное. ЦӀерметтадош, местоимение. Куцдош, наречие. Хандош, глагол. ГӀуллакх къамелан дакъош кхоъ ду: дештӀехье, хуттург, дакъалг. Кхин цхьа къамелан дакъа а ду, коьрта а, я гӀуллакх а доцуш, ша лаьтташ. Цунах айдардош олу, оьрсийн маттахь междометие. ХӀора къамелан декъан шен-шен морфологически, синтаксически билгалонаш ю. Масалш далош хьовсур ду вай. ХӀума билгалъечу къамелан декъах цӀердош олу. Цо жоп ло хӀун, мила, муьлш бохучу хаттаршна. Масала, некъ, говр, белхало, лаьмнаш. Вайна ма-хаъара, цӀердешнаш дожаршца, терахьашца а хийцало. Предложенехь цӀердош шен маьӀне хьаьжжина подлежащи, кхачам, латтам, къастам тӀедерзар хила тарло. Масала, барзо узарш ца до. Барзо цӀердош, подлежащи ду. Узарш цӀердош ду, нийса кхачам бу. Асхьаб хьуьжаре деша вахана. Хьуьжаре цӀердош ду, латтам бу. Селим, хьо хьуьжаре йогӀий? Селим цӀердош ду, тӀедерзар ду. ХӀинца жима билгалдаш хьахор ду вай. ХӀуманна билгало гойтуш: муха, муьлха, хьенан, стенан, мацалера, мичара бохучу хаттаршна жоп луш долчу къамелан декъах билгалдош олу. Масала, кӀай коч, юккъера кор. Вешин кӀант, стохкалера шо. Билгалдеш цӀердашца уьйр хуьлу. Лекха лам, Ӏаьржа мархаш, лулахойн керт. Билгалдешнаш терахьашца а, дожаршца а хийцало. Масала, доккха цӀа, даккхий цӀенош, доккха дитт, даккхий дитташ. Дукха хьолахь билгалдош предложенехь къастам хуьлийла елла. Амма шен маьӀне хьаьжжина подлежащи, кхачам тӀедерзар хуьлу. Бацалахь лепара бес-бесара зезагаш. Бес-бесара къастам бу. Царалахь воккханиг тхуна тӀевеара. Воккханиг подлежащи ду. Тайнигех жиманиг къастийра Маликас. Жиманиг кхачам бу. Хьомениг хьо хӀун лелош вара ехачу аьхка? Хьомениг тӀедерзар ду. Ткъа хӀинца хьовса вай терахь дашо хӀун гойту. Терахь дашо маса, масалгӀа бохучу хаттаршна жоп ло. Масала, маса, исс, 10, масалгӀа, шолгӀа, пхуьйтталгӀа, иштта кхин а. Вай дийцира цӀердашах а, билгалдашах а, терахь дашах а лаьцна. Оцу кхаа къамелан дакъойн метта лелаш къамелан дакъа а ду, иза а довзуьйтур ду вай шуна. ЦӀердеша а, билгалдеша а, терахь деша а метта лелачу къамелан декъах цӀерметтадош олу. Масала, хӀетахь со жима вара. Делахь суна дагадогӀу дерриге а. Хьалхарчу предложенера цӀерметтадош со, шолгӀачу предложенехь суна. Коьртачу къамелан дакъошна юкъахь уггар доккха къамелан дакъа хандош ду. Дикачу белхалочо санна, 24 сахьт чохь болх бо цо. Оцу къамелан декъо хӀуманна даре хилар гойту. Хандашо жоп ло хӀун дан, хӀун хила, хӀун до, хӀун хуьлу, иштта кхин а хаттаршна. Масала, яздо, доьшу, хьоьжу, шел яла, йохъяла, шелло, сахуьлу. Предложенехь хандош сказуеми хуьлийла елла. Коьртачу къамелан дакъойх кхин цхьа къамелан дакъа а ду вай хьахо дезаш. Иза куцдош ду. Куцдош йоккхачу стагах тера ду ала мегар ду, хӀунда аьлча цо хоьтту муха, маца, мичахь, хӀунда, хӀун Ӏалашо йолуш. Масала, бераш гурахь синтарш дуьйгӀира. ДуьйгӀира маца? Гурахь. Куцдош ду. ХӀокху предложенехь иза латтам бу. Вай хьалха ма-аллара, гӀуллакх къамелан дакъош ду. Уьш кхоъ ду: дештӀехье, хуттург, дакъалг. ГӀуллакх къамелан дакъош даре хилар ца гойту, хӀума билгал а ца йо, хӀуманна билгало а ца гойту, масал я рогӀалла а ца гойту, предложенин меженаш а ца хуьлу. ДештӀехьено цӀердеша а, билгалдеша а, терахьдеша а, цӀерметтадеша а кхечу дашца йолу юкъаметтиг гойту. Масала, цӀа чохь, стоьла тӀехь, дитта тӀехь. Хуттурго предложенин меженаш я предложенин дакъош вовшахтосу. Масала, Султана мохь беттара, амма цхьа а гучуволуш вацара. Дакъалго дешнашна я дийначу предложенешна тайп-тайпана маьӀна ло. Масала, вахарий техьа Супьян эси дажо? Кхин цхьа къамелан дакъа а ду нохчийн маттахь, коьрта а я гӀуллакх а доцуш. Иза айдар дош ду. ХӀуманна я гӀуллакхна хаадалар хазахетарца, инзарваларца, аз тардарца, кхайкхарца билгалдечу дешнех айдар дош олу. Масала, эхь, ма тамашийна гӀуллакх ду-кх хӀара. Ой, хӀинца баккъал дешна а ваьлла цӀа веана-кх хьо. Хьоме дешархой, вайна ма-гарра, морфологи бохучу пачхьалкхехь паччахь хуьлийла дац, хӀунда аьлча массо а къамелан дакъа вовшашца доьзна ду, вовшашна гӀоьнна дӀахӀиттина ду. Цхьаъ юкъара дӀадаьккхича, пачхьалкх юхур ю. Цундела уьш хӀора а вайн маттахь чӀогӀа оьшуш, мехала а ду. Вай йолхалгӀачу классехь, иштта кхин тӀейогӀучу хенахь царах долу хаарш шордеш, дуккха а керланиг довзуьйтуш, болх бийр бу. ХӀинца вай карладохур ду предложенин меженех долу хаарш. Вайна ма-хаъара, предложенин меженаш екъало шина тобане: коьрта, коьртаза. Подлежащи, сказуеми коьрта меженаш ю. Коьртаза меженаш кхачам, къастам, латтам ю. Предложенехь сказуемино шех лаьцна дуьйцучу коьртачу меженах подлежащи олу. Масала, арахь схьакхетта бовха малх. Малх подлежащи ду. Сказуемино малхах лаьцна дуьйцу. Нохчийн маттахь подлежащи хила тарло цӀерниг, доланиг, дийриг, лург, меттигниг дожаршкахь. Подлежащин буха цхьа сиз хьокху. Предложенехь подлежащех лаьцна дуьйцучу коьртачу меженах сказуеми олу. Цо жоп ло: хӀун до, хӀун хуьлу, хӀун дийр ду, иштта кхидӀа а долчу хаттаршна. Сказуемин буха ши сиз хьокху. Масала, гурахь олхазарш бовхачу махка дӀадоьлху. ХӀун до? ДӀадоьлху сказуеми ду. ДӀадоьлху хӀун? Олхазарш. Подлежащех лаьцна дуьйцу, сказуемин буха ши сиз хьокху. Кхачамах лаьцна дийцале, вайна хаа деза кхачам шина кепара хилар: нийса кхачам, лач кхачам. ЦӀерниг дожар нийса дожар долу дела, даре хилар шена тӀеузуш болчу кхачамах нийса кхачам олу. Цо цӀерниг дожар хаттаршна жоп ло: мила, муьлш, хӀун. Нийса кхачам а хаьдда сиз хьакхарца билгалбоккху. Масала, Эсета хаза бедарш тоьгу. Эсета тоьгу хӀун? Бедарш. Лач дожаре хаттаршна жоп луш, предложенин меженашна юккъера тайп-тайпана уьйраш гойтуш болчу кхачамах лач кхачам олу. Лач кхачаман хаттарш: хьаьнга, стенга, хьанна, стенна, хьанах, стенах, хьанал, стенал. Йозанехь кхачам хаьдда сиз хьокхуш билгалбоккху. Масала, дешархоша яздархочуьнга хьошалгӀа кхайкхира. Кхайкхира хьаьнга? Яздархочуьнга. Лач кхачам бу. Предложенехь хӀуманан билгало гойтучу коьртазчу меженах къастам олу. Цо жоп ло муха, муьлха, мичара, хьенан, стенан, мацалера бохучу хаттаршна. Предложенехь дукхахьолахь къастам цӀердашна хьалха хуьлу. Далор ду вай масалш. Бацалахь лепа цӀен а, можа а, сийна а зезагаш. ХӀун до? Лепа. Сказуеми ду. Лепа хӀун? Зезагаш. Подлежащи ду. Лепа муха зезагаш? ЦӀен а, можа а, сийна а. ХӀорш къастамаш бу. ГӀуллакх маца, мичахь, муха, я мича кепара, мича Ӏалашонца, хӀунда, мича бахьаница хуьлу гойтучу коьртазчу меженах латтам олу. Латтам хӀитто тарло хӀара хаттарш: маца, мичахь, муха, стенга, хӀунда, мича бахьаница, мича Ӏалашонца. Предложенехь латтам хаьдда сиз, тӀадам хьакхарца билгалбоккху. Масала, бераш школехь дика доьшуш ду. Доьшуш ду муха? Дика. Латтам. ТулгӀенашца мохь бетташ доьдура Орга. Муха доьдура Орга? ТулгӀенашца мохь бетташ. ХӀинца хӀокху урокехь вай дийцинарг тӀечӀагӀдеш, цӀахь кхочушдан хьовса иштта тӀедиллар. ДӀа а язъей, Синтаксически къастае хӀара предложенеш. Мухьаммад ялхалгӀачу классехь доьшуш вара. Акхарой ларш карийра таллархошна. ДӀабели тӀом, бӀаьсте. Бацалахь тайп-тайпана зезагаш лепа. Хила дехьа вехаш вара хьуьнан хехо. ЦӀеххьана чехка мох белира. Охьаоьгу даккхийра лайн чимаш. Чекхъели йовха екхна аьхке. Са хуьлуш догӀа тийра. Машар массарна а беза. Кху тӀехь къамелан дакъош, предложенин меженаш карладахар урок чекхйолу вай. Шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла.